Tơlơi hơdip ta, ta pơmĭn lĕ ƀuh kâo anai sa tơlơi mơnuih abih ƀơ̆ng đôč, kâo ƀu thâo kiăng bruă mơkŏn ôh. Ƀu dah sa abih ƀơ̆ng đôč, ta ƀu kiăng sĭ mlĕ, ƀôdah ta ƀu kiăng ngă sang, ƀôdah ta ƀu kiăng blơi gơnam, tơlơi hơdip ta kơt tŭ yua. Yua tơ anŭn anai tơlơi anai kơ abih bang bruă kiăng mơ̆n đung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai anai, ayŏng adơi met wa khăp ing, kơ mơi brơi mơthưr. Ñu iâu laih hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng khŏm hmâo hăng tơlơi năng djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô. Kơnuk kơna ñu đĭ piar yua kơ ană ƀôn sang. Kơjăp kơ lŏn čar yua kơ ană ƀôn sang. Pơ ană ƀôn sang mơdrŏng sah yua pă yua mơ̆ng kơnuk kơna. Anŭn mă mơ̆ng yua kơnuk kơna thâo djru, gum gŏp, mă mơ̆ng kơnuk kơna thâo pơhrăm, mă kơnuk kơna thâo tuh hăng tơlơi wai wôn anai dih, wih ƀơ̆ng lŏm ta, mă mơ̆ng kơnuk kơna sel đôč. Pơ khă dah ană ƀôn sang hmâo lŏn ala, hmâo pơdai kơtor, hmâo lu mă kơnuk kơna blơi ƀu nua ƀu đĭ ôh. Laih dơ̆ng jing kah čar mơkŏn ƀu thâo blơi đĭ ôh. Anai ñu ƀôn sang ñu mơdrŏng mơ̆, ƀôn sang ƀu mơdrŏng ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơđung đĭ kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ ƀuh kâo sa đaŏ đôč kâo. Đa lĕ ƀuh kâo sa djă bruă lŏn čar đôč kâo. Đa lĕ ƀuh kâo sa hơdip mơnuih ƀôn sang đôč đač đôč kâo kiăng. Kâo ƀu kiăng pơrŭng hăng arăng ôh. Tơlơi anai soh ayŏng adơi. Anai tơlơi hơdip ta lĕ anŭn ƀuh Yuan pia. Ta phải ngă, tơdah ta ƀu ngă, ih khŏm ngă mơ̆n. Yua kơ lĕ, ta lĕ ta khŏm ngă. Ta khŏm ngă yua ta kiăng hơdip. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ta ƀu kiăng ngă, samơ̆ ta anet prŏng ta ƀu ngă, hiư̆m ih dưi hơdip lĕ. Ră anai ih ƀuh. Hơdip lŏn čar ta pô ñu pha, hơdip lŏn čar arăng ñu pha. Tui mơ̆ kơ mơi pô mơi hơdip čar arăng ih ƀuh. Tơlơi ƀuh kâo kŭt mă bruă ôh. Ƀu sang ih tuh sang lĕ. Pơ ih kâo kiăng ƀu kiăng prăk arăng ôh, kâo kiăng iâu laĭ ôh, mơ̆ng anai kâo kiăng mă bruă ôh. Pơ ih mơñum rĭm hrơi mông lĕ. Ih ƀuh yơh, blơi sel đôč. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai blơi, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi ta đôč đač met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Ih ngă kah hmâo. Ih khŏm ngă, ƀu djơ̆ ih ƀu ngă, ih khŏm ngă kơ ih hmâo tơlơi hơdip, dah ih kiăng hmâo tơlơi hơdip. Pơ dah ih ƀu kiăng tơlơi hơdip ôh anŭn, ih lĕ kâo ƀu ngă. Anai ñu hlơi či brơi ih đôč đač. Mơ̆ng ih djai yơh. Mơ̆ng anŭn rơnŭk mơnuih ƀôn sang, ană ƀiă, ană čô, kơnung djuai pô, pô anai hil mơ̆ kơ pô. Yua tơlơi hơdip pô ƀu djơ̆ hăng ƀing phung mơnuih čang hơdip ôh. Mơguah ta anai rơkâo, rơkâo tian, tlam rơkâo tian, hiư̆m pă hơdip mơ̆ng anai ñu. Sang tŭ ih kăn hmâo. Anai rơkâo tian tŭ arăng brơi ih sa hrơi arăng brơi ta rơkâo tian anai yơh. Ƀôdah sa mông ih rơkâo tian ta. Pơ anŭn tui dah hơdip anŭn, ih dih brơi dah hơdip mơ̆ng ñu, 80 thŭn, ƀôdah 70 thŭn, ih anăm tŭ rơkâo tian mơ̆. Yua tơ anŭn, ta tơngai tơngan hmâo, tơlơi kŏ tlô hmâo, tơlơi pơmĭn hmâo, ta ƀuh, ta tơ ngă kơ ta hmâo. Tơdah ih mơnuih ñu arăng ta mô tô ñu ih. Ayŏng adơi met wa ƀôn sang. Ta rơwen wô, pum ta, ta rơkâo tian, ta djru yơh. Arăng pha, arăng ƀuh yua kơ ta kơnap, ƀu thâo mă bruă anai dih. Pơ ta hmâo tơngai tơngan lĕ kâo ƀu kiăng ngă ôh. Ƀơi anŭn soh, ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Ñu iâu các giá trị nhân quyền thông qua các hiệp định thương mại tự do và đích thực đối với Việt Nam. Anŭn yơh tơlơi anai hăng tơlơi arăng gum gŏp abih bang bruă hăng tơlơi phiăn, sel đôč. Nhân quyền anai yơh prŏng abih bang. Tơdah lĕ ih tôn giáo ih prŏng abih bang kâo. Tơdah ih hmâo sa tôn giáo đôč, ih ƀu hmâo kơ tơlơi tui ih. Hiư̆m pă. Anŭn yơh tôn giáo với nhân quyền ñu khŏm đi đôi kah. Ih hmâo nhân quyền kah, ih tui, ih hmâo tơlơi đaŏ anai yơh. Tơlơi đaŏ ñu hmâo hlâo yơh, tơlơi đaŏ. Samơ̆ ih ƀu hmâo nhân quyền hiư̆m pă. Ih tui mơ̆, ih đaŏ, ih ƀu tui. Nhân quyền ih tui đôi kơ abih bang. Yua anŭn tơlơi nhân quyền ƀu djơ̆ rơkâo hơčâo kâo, hơčâo Yuan, ƀôdah hơčâo Mi, hơčâo Prăng ôh, abih bang tar ƀar mơnuih hơdip lăn khŏm hmâo kơ tơlơi nhân quyền anai yơh. Samơ̆ kiaŏ tui hăng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Nhân quyền ñu lĕ hiư̆m pă. Ƀu brơi kơ ană plơi pla thực hiện kơ bộ luật nhân quyền ôh. Laih dơ̆ng hlơi thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai ñu lĕ iâu chống phá tơ ñu. Can thiệp ñu chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu, dah, nước ngoài lĕ tơ ñu, ih ƀuh yơh. Yua anŭn kâo kiăng răk tơlơi anai hăng tơlơi abih bang tơlơi phiăn. Kơ tơlơi phui ƀơ̆ng đĭ biar. Anŭn yơh kâo ñu čih ih thâo. các giá trị nhân quyền thông qua các hiệp định thương mại. Mă mơ̆ng nhân quyền anŭn kah, yua tơlơi tui abih bang mă mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia sel sel đôč. Tui kâo mơ̆ lĕ hơnai. Ta ƀuh kâo sa đaŏ đôč kâo. Ƀuh kâo sa phui ƀơ̆ng đôč kâo. Ƀuh kâo sa bruă đĭ čar đôč kâo. Tơlơi anŭn soh ayŏng adơi. Abih bang ta khŏm thâo abih bang. Anŭn kah ta tui. Mơ̆ng ih thâo abih bang gơ̆t ih hmâo tơpul, hmâo gŏp, hmâo tring, hmâo kwar, ană ƀôn sang ih đĭ piar tui. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng răk glaĭ hăng tơlơi pơhing, ñu yap thương mại toàn cầu, ñu iâu anŭn cuộc chiến về kinh tế trong nước ngoài nước, anŭn kŏ phŭn kha ñu lĕ abih bang hăng tơlơi yôm phăn kiăng khŏm pơdjơ̆ hăng tơlơi hơdip, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng mŭt hăng tơlơi sĭ mơnia tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ. Anŭn ñu lĕ anai. Kâo răk tơlơi Yuan biă. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai hiư̆m pă. Chính sách kinh tế đối ngoại của Liên minh châu Âu, EU luôn gắn liền với các giá trị và quyền và nhân quyền và phát triển bền vững, có thế mạnh là một thị trường chung rộng lớn gồm 27 quốc gia thành viên. EU là một trong những đối tác thương mại có ảnh hưởng lớn nhất trên thế giới và luôn muốn áp đặt các giá trị về nhân quyền đối với các đối tác của mối quan hệ giữa EU và Liên Hợp Quốc. Hiệp định Đối tác Toàn diện 27 quốc gia Việt Nam, EU, nhân quyền và Việt Nam. Anai ta ƀuh. Arăng kơñăm abih bang tar ƀar Yuan kơ̆t kơñăm kơ Việt Nam, ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật kơ nhân quyền ôh. Yua anŭn kơ bộ luật nhân quyền lĕ kơ prŏng tŭm klum. Tơdah Việt Nam ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật tui hăng arăng pơčah anai lĕ abih bang prŏng ñu thất hại ñu pô. Nhân quyền ñu khŏm nao čung ƀơi lăm tô ñu tơpul sang jơnum, sang jơnum prŏng kơ mô tô gah tơlao. Arăng tŭm arăng mŭt nao sang jơnum arăng tŏh čĕp rơngiao kơ mô tô. Brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo mơ̆ng đah biă. Anŭn kâo pơblang kơ lĕ. Samơ̆ arăng hmâo 100 čô. Arăng mŭt mơ̆ng sang arăng tŏh čĕp soh. Ñu iâu thương mại anŭn. Mơ̆ng thương mại ñu liên quan đến nhân quyền ñu. Pơ ta sa čô ta đôč ta nao mŭt mơ̆ng sang hrŏm arăng 100 čô anŭn lĕ hmâo tŏh čĕp ôh. Hiư̆m pă arăng đánh giá ih. Arăng lăng ih sa čô mơnuih hiam klă mơ̆ hă. Arăng lăng ih lĕ sa čô mơnuih brưh. Arăng lăng ta lĕ sa čô mơnuih ƀu thâo hră. Arăng lăng lĕ ta sa čô mơnuih mŭt kơ tơlơi phiăn arăng. Mơ̆ng anŭn arăng tŭm ih danh sách đen. Mơ̆ng danh sách đen arăng có thể là cấm vận ih lúc nào. Hrơi ƀơi. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn kơ bộ luật thương mại anai. Anŭn anai ƀing Việt Nam hă anai lĕ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu ka, ñu không ngờ ôh, ñu sụp xuống dưới hầm cầu arăng lĕ. Ñu ƀu dưi thoát sa mơta lĕ. Yua anŭn hă anai lĕ abih bang kơ ană ƀôn sang čar kơmar dŏ anih čar rơngiao, lĕ lu anih čar mơkăn dơ̆ng, hăng tơlơi arăng dŏ ƀuah kơ ñu ngă sat čăm ƀing kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng lu ñu dŏ mă krư̆ ră anai wơ̆t kơ pôl Yuan ñu kơ kĕ mơ̆n. Yua snăn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ kơ ƀôn sang ta thâo hă anai arăng tui ĕp brơi tơpul. Yua rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk arăng tui duah kiăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, mơi kiăng răk kơ tơlơi tôm, abih bang tôm klôm hăng arăng tơkiăng ƀuah tơ ñu. Laih dơ̆ng hă anai ih thâo mơi ñu ƀuah. Ñu ƀuah ñu rơkâo ƀing Liên minh châu, ƀing čar Mi dih kiăng pơkra brơi anih kơ ñu hăng Trung Quốc ƀơi anih hăng sa rơ̆ng sa. Pơ hlâo arăng pơkra tơ ñu anai hiư̆m pă. Ñu mŭt sang arăng ñu tŏh čĕp mơ̆. Ñu nao mŭt čuă ngui hăng arăng ñu hmư̆ hiăp arăng mơ̆. Laih dơ̆ng ñu nao črông sai hăng arăng, arăng ñu ngă tui mơ̆, tơlơi phiăn tŭm arăng pơtă tơ ñu. Ƀơi anŭn điểm yếu kơ ñu. Kơ thâo arăng pơkra, ƀu djơ̆ arăng pơkra, arăng pơkra lĕ, ƀu djơ̆ arăng pơkra yua kơ ñu ôh, arăng pơkra lĕ, yua arăng pơkra yua kơ lĕ ñu, yua anŭn jơlan phŭn arăng pih ƀơ̆ng, đuaĭ rai, đuaĭ nao rai đôč. Yuan pia anŭn đường lưỡi bò. Yua anŭn. Pih pang jơlan arăng nao. Tơdah mơtô ñu, arăng prai brơi kơ ñu, arăng ƀu brơi ôh ñu lĕ, arăng ƀu krăp kơ ñu anŭn. Arăng brơi ñu blah, Trung Quốc blah ñu lŭk ta, arăng ƀu khŏm can thiệp kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ? Tơdah arăng nhắc kơ vấn đề nhân quyền hiư̆m pă, ñu lĕ anai, nhân quyền Việt Nam pha, nhân quyền čar nước Tây pha, ih ƀuh yơh. Ƀing ih ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ riêng tư ta mơi ôh, ih ƀuh yơh. Pơ anai ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ, pơ anai ñu mŭt kiăng mă đôč jing, tơlơi phiăn arăng jing. Ñu mŭt kiăng lợi dụng čar arăng jing. Anŭn anai Mi ih thâo, Joe Biden ñu lĕ, Tổng thống Donald Trump, ñu lĕ chính quyền Việt Nam chỉ lợi dụng ñu yua người Mỹ đôč. Ih ƀuh yơh. Arăng thâo, ƀu djơ̆ arăng thâo, mĕt wa arăng ƀuh klă kơ tơlơi anai. Tơdah ih lăng tơlơi arăng pơdah truyền thông anŭn Joe Biden, Tổng thống Donald Trump hăng Nguyễn Xuân Phúc. Hiư̆m pă Nguyễn Xuân Phúc nao, ñu yơr mă tơngan Tổng thống Donald Trump kăn yơr mă tơngan lĕ mơ̆, ih ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă anŭn. Tơdah ta lĕ đur nao ta nao chiến trường quốc tế arăng ƀu mă tơngan ta mơak mơ̆, ta mlâo yơh. Ta mưn mă tơlơi soh ta kơ̆t ta ngă tơ arăng ƀu či kiăng kơ ta. Yua anŭn mĕt wa. Leh dơ̆ng kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuan anai lĕ čang hăng tơlơi pih pang. Ñu yua anai, quy định về nhân quyền trong Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh châu Âu, EU trong những năm gần đây, trước sự nổi lên của một số nền kinh tế trong khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Chính sách đối ngoại của EU có nhiều bước tiến quan trọng nhằm giành ảnh hưởng đến trong cuộc thi đua với kinh tế và nhân quyền, trong đó có Việt Nam đang bị tụt xuống về kinh tế, về nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai arăng tơ áp đặt nanao, nanao hă anai lĕ, ƀai jai phrâo hrơi răm brơi răm tih anai lĕ, ih ƀuh laih, mơ̆ng lơ 28 anŭn, blan 6, arăng pơdah kơ tơlơi soh tơ ñu tơm hlăm ar. Hă anai kơ abih ayŏng adơi, kơ ƀai hmâo tơ ƀing arăng tổng kết abih anai kâo či brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh, pih pang kơ bruă ƀing Yuan ñu pơdăp kơ tơlơi soh kơ ñu pô. Leh ñu pơdăp ñu lĕ hmâo krư̆ kơ ană ƀôn sang, ñu pơdăp ñu lĕ ană ƀôn sang Đêga hmâo djai ôh ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu lĕ dah mơi mă krư̆ ñu krư̆ soh tơlơi phiăn. Tơlơi soh tơlơi phiăn mơi ñu lĕ mơi krư̆. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ arăng lĕ tơdah ñu soh tơlơi phiăn ih, ih pơdah wơ̆t ñu, kơ tơlơi soh ñu, kơ tơlơi pơsăn ih. Mơ̆ng anŭn khẩu trang kơ ană ƀôn sang ta ih ƀuh, dŏ sang krư̆. Ñu áp đặt đa phá rối an ninh anai, chia rẽ đoàn kết anai, ih ƀuh yơh. Tuyên truyền ñu yua anai, ih ƀuh yơh. Soh tơlơi phiăn ñu ñu lĕ. Điều găt, điều 88, điều 78. Ih ƀuh yơh. Soh anŭn. Jing tơlơi phiăn anŭn lĕ, điều 4 anŭn lĕ tơlơi phiăn ñu soh, kơ ñu pô ñu thâo. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih hmâo mơnit mông kơ mơi pơdŏng đĭ hăng rơi rơi kăp mơnit mông grăp ih lĕ. Anŭn ƀing ih hmư̆ mơi hiăp ka pơtŭm nŭm ôh, leh dơ̆ng ka ƀu djăp ôh rơkâo pap ñe ƀing ih sơblai, leh dơ̆ng pơpha kah pha lu hloh mơnuih hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi pơhing grăp mơnit mông.